Umi-kun devient un agent secret et s'infiltre dans un endroit confidentiel. Une première mondiale qui risque de le faire souffrir. Et sans s'arrêter en si bon chemin, Ryuji présente sa sélection de la semaine d'objets insolites qu'il a croisés au Tokyo Hands de Hiroshima. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. こんにちは、海くんです。元気ですか？私は今東京の新宿の歌舞伎町に来ております。イエイ。そしてですね、今この後ろに見えておりますこのビルで、なんと世界初の体験ができるということなんです。何ができるかちょっと僕も分かんないんですけど、その世界初、そこで体験できるってことを今からちょっと味わいに行ってみようと思います。Tout cela est bien intriguant. Pour en avoir le cœur net, il faut se rendre au cinquième étage de cet immeuble. おお、何この雰囲気。やば。見てください。超豪アトラクション、インスパイア。スパイって書いてありますね。こんにちは。こんにちは。ようこそインスパイア新宿サイトへ。なんかすごい雰囲気なんですけど、ここは何ができる場所なんですか？ここは世界初スパイ体験ができるアトラクションです。スパイ体験？Eh oui, Inspire est le premier endroit au monde où il est possible de se mettre dans la peau d'un vrai espion. Les agents ont seulement 10 minutes pour remplir la mission donnée par le terminal et quitter cet endroit. Des faisceaux laser à éviter, des cibles à atteindre à l'aide d'armes secrètes, des codes secrets à déchiffrer. On croirait nager en plein film d'action. Évidemment, tous ceux qui s'y essaient adorent cet endroit. Bon courage, Umi-kun. On compte sur toi. 年齢制限とかあるんですか？年齢制限は特になくて、はい、子供からお年寄りまで幅広い年齢層で楽しんでいただけます。あ、じゃあ僕もできるってことですよね。十分楽しめると思います。ありがとうございます。Il n'y a plus à hésiter alors. Direction le briefing. On lui remet à l'entrée un terminal où il recevra ses instructions.Un agent spécial lui donne sa mission. Et c'est parti. 10 分っていうのがちょっと不安ですけど。わ、すげえ、始まる感じや。来ました。マップを頼りにシャワー室脇へ向かい、開発担当者の名前とパスワードを調査せよ。大丈夫か？なんて書いてあったの？このシャワー室に行かないといけない。そこのシャワー室あってたら。かしこまりました。結構先輩が優しいです。これがシャワー室なんです。En avançant un peu plus。あいつの使うパスワードっていつも名前の前にデベロッパーハイフンつけてるだけだぜ。そりゃ不安だな。めっちゃわかりやすい。Une fois le mot de passe récupéré, l'instruction suivante. Il lui faut récupérer la clé de la porte bleue afin de pouvoir l'ouvrir.おお、これここに行かないと外れないやつだ。あ、そうか、こうすればいいんだ。こうでしょう。これ時間短縮秘境技。やばい、子供の心を失ってる俺。ボール、いけたぜ。あげちゃうよ。失礼します。お疲れ様です。大丈夫だ、敵はいない。来た。Là, il entre le mot de passe qu'il a récupéré. Et à ce moment-là... まあ、お、すげえ、ぴったり。ログイン。イエーイ。Malheureusement, Umi-kun a un peu trop lambiné, on dirait. Du coup, il ne lui reste plus qu'une minute. Allez, on s'active!Le temps passe inexorablement. Et là, Seigneur, je suis pas là. C'est pas ça. Moi, je suis totalement attaché à ce qu'on. Mais non, comme il y a. Moi, je suis allé à la maison. Mais c'est quoi? Ah, また、どこかで会ったら。ちな
みにさ、海くん。はい。何できた？僕が自らできたことですか？そう。何もないです。Eh oui, la déception. Il a laissé passer sa chance de briller. Est-ce que tout est perdu? もう一回行かせてください。お願いします。ちょっと、もう一回だけお願いします。Umi-kun tente une dernière fois de sauver le monde. 2回目の挑戦となります。私、クシーン、私はもう気づきましたよ。10分じゃなかなか難しいということが、ちょっとね、このスパイっていうね、こう潜入するも全て舐めてました。私はでもこの興奮を皆さんに伝えたい。だからより多くのアトラクションを説明したいんです。だから今回私は先輩にめちゃくちゃ聞いて進みたいと思います。でも来られる皆さんはなるべく自分で調整した方がすごいドキドキワクワク達成感あると思います。でも僕はちょっといろいろな事情で先輩にめちゃくちゃ今回聞いていこうと思います。え、ミッションが違う、さっきと。Eh oui, pour pouvoir s'amuser à chaque fois, la mission change aléatoirement. C'est reparti! Umi-kun lit attentivement les instructions. Ah, お久しぶりっす。ちょっと、監視室の認証コード知りたくてここ行きたいんですけど。そう、行きたいな。はい。じゃああっちだ。あっちだ。しょうがないから案内しよう。ありがとうございます。認証コードが書かれた資料は2596で、2596、多分どれかが2596で開くんだろうな。頑張って探そう、okay. 私も探そう。あざっす。やべ、手の油分が足りないっす。地味な光景だな、これは。そうっすね。2596開かねえ。うわ、こんなとこで時間食いたくない。そこのスワイプコードよく見よう。321、そうだ、こっちだな。ここだ。Umi-kun a bien retenu le schéma d'entrée de la porte. Mais est-ce que ce sera suffisant? 行きますよ。お、行ける行ける。すげえすげえ、ハイテクや。よし、開いた。行きましょう。おすげえ。お、やばい。Maintenant qu'Umi-kun a réussi à pénétrer dans la pièce, on lui donne le mot de passe et le prochain endroit où il doit se rendre. Tout semble rouler pour Umi-kun, pour l'instant. Il ne sait pas encore ce qui l'attend. きた。そうそう。うわ、ここはレーザートラップだ。え、頑張ってレーザーをかいくぐって奥にある赤いボタンを押そう。奥にある赤いボタン。え、レーザーこれだけしかないよね。奥にある赤いボタン、どれですか先輩。あっ、中野、一回閉めよう。難易度高くない、これ。もう一回押すの。なんで？嘘でしょ。噂によると下の方が警備が甘いって聞いたから。あざっす。下から攻めていくといいかもしれない。なんで？もう。そのまま左に。ここから。足気をつけて。最高。いいの？怖いな。これは深海の生物みたいになってる。Il récupère enfin ses armes et se dirige vers le prochain endroit. これ持って。脱出だ。脱出だ。ここから脱出しよう。脱出したい。どこですか、出口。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 もう読めない字が。こっちもそうか。大丈夫。荷物いっぱいだな。Malheureusement, le temps est déjà écoulé. おっす。
お疲れ様です。お疲れです。2回行ってきました。どうでしたか？結構レーザービームとかまで行ったんですけど、ダメでしたね。ダメでしたか？いやーでもめっちゃ面白かったっす。よかったです。毎回も課題が変わるし、毎回いいところで僕の苦手なその記号とか数字出てくるから、もうパニックですよ。興奮と、しかも10分めっちゃ短いっすね。あっという間だと思います。ちょっと見ての通り。疲れてますね。その糖質もカロリーも使いまくって、めっちゃ腹減りました。どうですか、うち実は。レストランというかカフェも併設してて、美味しいメニューがたくさんあるんですよ。今よだれ出ちゃった。Après une mission palpitante et tant d'adrénaline, l'établissement permet aussi de se poser un instant devant un curry ou plein d'autres bonnes choses. やっぱスパイ体験、10分でこなすっていうので、はい、結構体も疲れたし、脳もめちゃくちゃ使ったんで、こうすぐあったかいご飯がここで食べれるっていうのは、もうめちゃくちゃなんか嬉しかったです。あ、ここで食べられるんだみたいな。出てきたタイミングであの言っていただければ提供することもできるので、終わったらすぐ。あったかいご飯、おかえりって出せるので。何そのおかえり、もう一回やってもらっていいですか？おかえり。ただいま。おかえり。こういうことができるんです。そうです。Entre autres, ce burger au buns de riz est particulièrement apprécié des agents qui reviennent de mission. つくねと、きんぴらの、照り焼きソースで。え、めっちゃ美味しそう。いただきます。めっちゃ美味しい。マヨネーズと、つくねのタレ感と、でもやっぱこのお米が食べれるっていいっすね。いやスパイ体験やばいっすね。どうでしたか？いやもうほんとね、いろいろ舐めてました。実際にレーザービームをかいくぐったり、ガチでハッキングしたりとか、10分間の中でこれをやるとか、もうドキドキでもやると達成感で、できないと悔しいみたいな、ほんとにこの挑戦してるっていうのが味わえて、僕ちょっとね最後までいけなかったんで、また潜入しに行きたいと思います。よかったです。しかも歌舞伎町っていうこういうなんか観光の場所だし、ぜひ海外から来た人も予約なしでも来れるから、ふらっとね潜入してきてほしいですよね。そうですね、はい、海外から旅行に来たら時間が少し空くと思うので、うん、ぜひ空いた時間に予約もなしで来れるので、海外からもぜひお待ちしてます。みんなの潜入待ってるぜ。Voici notre rubrique consacrée aux objets japonais insolites du quotidien. Qu'il s'agisse d'idées cadeaux, de souvenirs ou d'autres objets de toute utilité, il y a toujours de quoi faire. Sainai Ryuji est au Tokyu Hens Hiroshima, un grand magasin situé en plein cœur de la ville. Konnichiwa, Zakkoya Bungu Daisuki, Sainai Ryuji de gozaimasu. 本日も Tokyu Hens Hiroshima 店にやってきております。本日まず僕が紹介したいのはこちらでございます。これ実は盆栽なんですね。盆栽コーナーです。こちらを育てるとですよ、この写真のようになるんですね。可愛らしいクロマツに育つわけですよね。日本らしくていいじゃないですか。クロマツ以外にも桜の木だったりとか、モミジとかありますし、これは生活が豊かになりますよね。さあ本日もいろいろと面白い雑貨や文具を紹介したいと思います。紹介してくれるのはこちら、岡本さんです。こんにちは。Madame Okamoto Nami est la responsable de la promotion des ventes du Tokyu Hens de Hiroshima. Elle continue inlassablement à faire connaître les produits sur les différents réseaux sociaux. さあ岡本さん、はい、本日はまずどんな商品を紹介してくれるんですか？はい、今日こちらのクリップ。クリップ、クリップ、地味だな。地味ですね。思うでしょ。思います、思います。はい、こちらのクリップ見てください。あ、これクリップなんですか？そうなんです。全部？はい。こちらはクリップファミリー。クリップファミリー、動物もいるのか。そうなんですよ。クマがいたりとか。はい。パンダ。はい。ねえ、日本人パンダ好きだから。かわいいわ。いろいろあるんですね。はい。これでも止まるんかな、ほんまに。ちょっと出してみていいです？はい。ちょっと本当にね、ちゃんとこうクリップとして仕事してくれるのかっていうのを確かめないといけないですから。いきますよ。しっかり止まる。ね。はい。
これいいですね。ありがとうございます。本当愛らしいな。まさにこう生活が豊かになる感じしますね、はい、しかもこれあの金属でできてるわけじゃないんですね。これ紙かな。そうですね。なんでお子様が使う時も安全ですね。はい。次は、うん、こちらのクリップを見てください。フレームクリップですか。そうなんです。ペーパークリップって書いてますけど、これは形は何になるんだ。ワンちゃんだ。かわいい。そうなんですよ。実はこれこの間ニューヨーク行った時に、うんうん、会ってお店に。あ、ニューヨークにも売ってる。そうなんです。あ、で日本の製品だと思って。あ、そうなんだ。ずっと見てたんですけど。日本で作ってるものなんですか。はい。あ、でニューヨークでも売ってるっていうことは今本当世界的に流行ってるかもしれないですね。え、はい、あ、そうですか。ちょっとこれもね、でも可愛いだけだったらあれなんで、ちょっと確かめてみていいですか。はい。グッと押すと、はい、ね、こんな感じでしっかり止められます。しっかり止まりましたけど、はい、岡本さん、はい、なんで白をチョイスした。見えづらいじゃないですか。ね、まあまあいいですけど、はい、ね、しっかり止まってますよ、はい、色だけ間違えましたね、はい、惜しかった。まだまだです。Même dans le monde des trombones, le look c'est important et il peut y avoir des modes qui évoluent. Couleurs pastel et formes originales, ils sont tout mignons. Un cadeau idéal à rapporter de voyage, non? De passage au Japon, n'importe qui croise des distributeurs de gachapon, de drôles de petits souvenirs toujours très populaires. De plus, les collections proposées sont vastes et très surprenantes. On ne sait jamais sur quoi on va tomber. 本日僕がトライするのはこちら、サバンナ黄金版でございます。これキリンか。キリン、ゾウ、ライオンいる。ライオン行きたいな。お、来た。ゾウ、ちょっと組み立てましょう。頭をじゃん。いいじゃないですか。ゾウ、あ、これ結構嬉しいし、普通に玄関とかに置いとくと金運アップしそうですよね。いいじゃん。これ作りも細かいし。 Un éléphant africain doré qui scintille de mille feux. Il est si fidèlement reproduit qu'on s'attend presque à le voir faire son prochain pas. Encore une idée de souvenir original. Et maintenant, place aux objets insolites dénichés par Ryuji.Des accessoires qu'on a plaisir à utiliser tous les jours. 続いて私がおすすめする面白グッズはこちら、模型飛行機でございます。これは懐かしいですね。テンション上がります。これこのプロペラ部分をこう回すわけですね。ねじれてるところがこれゴムなんですよ。要はゴムが動力になってファーっていくと結構ねしっかり飛んでくれるんですよ。これは子供の時よく遊びました。懐かしい。今の時代いいですね、こういうアナログなやつも。そしてこちらでございます。さらにさらに、じゃーん、こちらマイクロウィングシリーズでございます。これいろいろあるんですけれども、ちょっと私が興味深いなって思うのがこちら、ライト兄弟モデルです。ライト兄弟がまあいろいろと試行錯誤をしてこの形を作ったわけですよ。この当時はこう物体が空を飛ぶっていうことがもう一番大事なことだったんで、まあこの形になったんでしょうね。ロマンありますね。 Chaque modèle est constitué seulement de 10 à 15 pièces. Leur montage est donc à la portée de tout le monde. La richesse dans les détails est fascinante. さあ、岡本さん、はい、続いては何を紹介してくれますか。続いてはこちらの非常食です。非常食ね、はい、非常食でも前にもちょっと紹介してもらいませんでしたっけ。そうなんですけど。ですよね。今回新しいものが出てるのでご紹介します。非常食の中でも新商品が出てる、はい、どれですか。とですね、まず一つ目がこちらのチキンラーメン。うわー、チキンラーメン。チキンラーメンってまあ即席麺なんで非常食っちゃ非常食ですよね。す結構日持ちしますよね、はい。通常のインスタントラーメンが8ヶ月ぐらい持つんですけれども、はい、
これがなんと3年、はい、おすごっ。そうなんですよ、これはいいわ。はい、へえ、面白い。 Cette boîte de conserve contient deux bols en carton ainsi que les nouilles et la garniture pour deux personnes. Il suffit d'un peu d'eau chaude et en n'importe quelle circonstance il sera possible de se remplir le ventre. こちらちょっと懐かしいパッケージですね。また当たり前だのクラッカーっつってね。これはだから僕の父親とかが子供の時に CM とかで見たんでしょうね。当たり前だのクラッカー。これはこちらがなんと5年。5年、はい、5年も持つんだ。そうですね。 Voici les brioches à la patate douce de la variété Kintoki. Ces vivres peuvent se conserver jusqu'à 5 ans. Quant au goût de tous ces aliments, じゃあ3分待ちましょう。はい、その間に、はい、あのクラッカー食べたいんですよ。うんうんうん、クラッカー食べません？いいです ね。クラッカーいただきます。うん、当たり前のクラッカーの味です。食感もサクサク、うん、美味しいです。笑顔になるでしょ。はい、ね、不思議なんですよ。いいじゃないですか。非常時に持ってこいですね。うん、あれも食べません？芋ロールパンね、はい、これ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 、うん、おいしい。ちょっとねケーキっぽいです。甘さはね控えめなんですごい食べやすいですよ。とかなんとか言ってるうちにですよ、3分経ちましたね。はい、チキンラーメン食べましょうか。うまっ、一緒。通常8ヶ月の消費期限が3年。はい、すごいっすね。だから3年経ってもこの味ってことですもんね。そうですね。だってもう非常時の味じゃないもん。はい、通常時の味ですもんね。さあ東急ハンズ広島店には素敵な商品やね便利なグッズたくさんございますので、ぜひぜひ足を運んでいただければと思います。お土産や旅の思い出にもぴったりでございますよ。岡本さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。